quarter 3, lesson 12. Lungnuam ngei lo kamsangpa, The Restless Prophet cih thulu tuni i lesson kikum ni maw. Tua ma-in ah tu zingsang tung thuhoih kiza lo leuleu hi-in ah Malaysia, Mang Hau Khup Sia Khen, Sia Kham Khen te tawh pa unau, Sydney Kham Khan Thang tawh pa unau hi-in ah, mi hoih mahmah, mi zaidam mahmah, Malaysia upa sem den hi a, tu zingsang ong nusia leuleu ei guai. Ei a dam laite zong bangtan i nungta ding hiam thei peuhmah kha ngei. A khangno zong si ei, khangham zong si ei. Tua manin guai, Topa in i nuntakna ong kep lungdam hang maw. In tuni-a i lesson sin ding bangbang hi ta leh hampha a kisa mahmah hi ing ei. Bang hang hiam cih leh, Hau Khup bang khangno mahmah maw, naupang mahmah, khanglai mahmah. A zi a tate zong hehpih huai, Topa in ong thupha ong piaksak hen la. Leitung bel sawt nawn het lo ding cih banah, sawt nawn het lo dingin ah, a hoih ding zong piang zaw khol lo ahih teh, bangbang hi ta leh gupna a ngah nuam tengin bel kei zong ong thum ing. Leitung hun, leitung vaite nusia a Pasian i belh ding kiman mahmah ta, a hun hi mahmah ta, ci-in ngaihsun ing ei. In lesson zong tu quarter lesson a bei ding hi ta maw, lesson 12na hi-in ah, lesson khat bek a cian lai hi. In a thulu ah lungnuam ngei lo kamsangpa cih thulu hi. In hih tawh kisai-in ah kikum lehang, kam nga en lehang, Jonah kamsangpa, Jonah a lian 2 a neu 11. Tua ahih leh keimah in ganhing tampi tham lo, a taklam khut le a veilam khut nangawn a khen thei nai lo naupang 120,000 sang a tamzawte tenna a lian mahmah Nineveh khuapi pammaih sa lo ding ka hiam ci-in a dawng kik hi. Topa Pasian kammal hi zen ei ve tua maw. Jonah a dawn kikna, Jonah a khasiat teh, Jonah a heh teh a dawn kikna hi. Hih Jonah kamsangpa Jonah pen Mate a lian 12, a lian 12 a neu 38 pan sim lehang, Topa Jesu in na gen ahi ve. Hih Jonah kamsangpa tawh kisai-in ah, a 38 ah, tua laitakin laitheite le Farisee-te kimkhatin, Topa aw, lim khat hong lak lecin kote in ka mu nuam uh hi, ci-in a dot uh ciangin, Jesu in mi paktat le migilo khang mite in lim a nget uh hangin, Jonah lim lo ngal lim dang amau tungah a kilak kei ding hi. Jonah in ngapi gil sungah ni thum a om mah bangin mihing Tapa in ni thum lei sungah a om hi. Thukhen ni ciangin Nineveh khua mite in tua tulai khang mite langkhatah dingin a mawhsak ding uh hi. Bang hang hiam a cih uh leh Jonah in thu a hilh manin amau in mawhna a kisik uh hi. Hih laitakah Jonah sangin a lianzaw khat a om hi, ci ahi ve. Khanglam kumpinu in thu a kikhen ni ciangin tua khang mite langkhatah dingin a mawhsak ding uh hi. Bang hang hiam a cih uh leh amah in Solomon lungpilna thu ngai-in leimong dawng panin a pai hi. Tulai, hih laitakah Solomon sangin a lianzaw khat a om hi. A neu 42 ah, bangci nuam a na ci a, bang gen nuam hi na um a, Jonah takpi gen nuam ahi lel dia. Ahih kei leh Solomon kumpipa takpi gen nuam idea. Hih zawnah kamsangpa at pen a tawm mahmah ei ve. A lian 4 ciang bek om inah, a neu khempeuh gawm 46 bek om ai ve. Mundang Lai Siangthote mahte sungkhawng, Hesia sungkhawngte a lian 1 cia zong a pha lo hi mai ai ve. In hih kamsang zawnah pen bang hang Topa Jesu in pulak zel, pulak zel a, in hih zawnah i thuak dan le zawnah i experience khempeuh pen maw, a vekpi a Topa Jesu limcing hi. Zawnah ngapi gil sunga ni thum a om bangin Topa Jesu mihing tapa pen lei sungah sun thum le zan thum om ding hi cih khawng. In Nineveh khuamite i tangthu hih takah i lesson sin le hang, Nineveh khua ah hih Lai Siangtho genna ah naupang taklam veilam a thei lo 120,000 om ci ai ve. Hih Nineveh khuapi pen Assyria khuapi ai ve. Assyria khuapi hi inah, a kumpipa pen Sennacherib hi inah, tua Sennacherib a liat lai-in minthang mahmah ahih mana Jerusalem um ci a, zan khat thu a, a galkap khempeuh vantung mite in a thahsak pa ai ve. Amah zong cihnang thei lo ciah vilvel in Nineveh khua tun ciang a milim pasian a biak le a tate in that lailai ai na. Hih tangthu ai ve. Tua pen a koi a masa zaw hiam, a nunung zaw hiam bel thu khat hi cin. Ai hang a Nineveh khua i cih pen Assyria gam khuapi hi inah, Assyria te inah Israel gam, gam nih a kikhen pen, a tungnung pen Israel kici in, a nuainung pen Judah a kici. Israel gam ah Israel mite nam sawm le nam nihte teng uh in, Judah gam ah Judah le Benjamin suan bek a om ai ve. A tunga nam sawm teng khempeuh Assyria ten a simteh a vekpi a sila man inah khat bek ciah kik nawn lo. Tua manin tu laitakah Israel gama omte pen a gen uh ciang a mit puang in a samkang khiukheu in, tuate pen Israel te hi ngei lo. A DNA in Israel hi lo. A DNA si leng Europe mi, Norway, Sweden te, tua Europe gama te bek ai ve. In tua mana Israel gam lian bang bel, tu laitakah Israel gama i Muslim te na biakinn lam inah Israel te kitu ding, kitu ding, kidona om ding, nasia ding, a tuamtuam a gen om ai ve. Ahi hang maw, Lai Siangtho in tuate gen lo. Tua manin hih Israel gam i cih pen a literally inah, a DNA inah Israel mite om nawn lo ai ve. Israel mite khempeuh Assyria mi suak mangin Judah le Benjamin, Benjamin suan, Judah hanga om Solomon tapa Rehoboam i ukna nuai-a teng pen Babylon ten a vekpi a simin a hang ciah kik cih thu ahih teh, nam nihte bel i omte in cin, a nam sawmte i suan le khakte pen om nawn lo cih thu ai ve. Tua hun laitakin hih Jonah kamsangpa Pasian in a genna ah, tua hun laitakin taklam le veilam a thei lo naupang, i innocent a cihna i cia, a siapha thei lo, ka taklam koi lam a le, ka veilam koi lam a le cihna ngawn a thei lo naupang 120,000 omte pammaih zaw lo ding maw cia, Jonah in a umgui lungin a neksak cianga a khasiatna Topa na genna hi. Tua pen nang le kei a dinga i bang tenkhansa, bang hanga sin i hia? In Topa Jesu tangthu ai ve. A lungnuam nei lo kamsangpa maw? Hih takah i Jonah in ah, Nineveh khua a tangko ding a kisap bangin nang le kei zong i kim i pam ah i tangko ding kisam ahi ve. Cih thu mah a thei nai lote kiangah, Seven Day Adventist te updan a thei lote kiangah, Joppa le Tarsi khua pen Kumpi nihna a lian 14, a neu 25 genna ah tai 2200 gamla ahi ve. Joppa khua pana i Jonah in taimang a sawmna pen, taimang a sawmna lam pen tai 2200 ahi ve. Ahi hangin Pasian in Joppa khua pana Nineveh khua pai dinga a sawl pen tai 700 bek ahi ve. A taktakin mihingte in maw, Topa thu i nial teh a haksa zaw lamah kinial thapai ahi ve. In tai 700 pai ding nai mahmah pen Pasian in a cih loh lam tai 2200 a gamla Jonah a tai ahi ve. Tua bangmah nang le kei zong Pasian hong sawl baih mahmah napi in i palsat teh a haksa zaw mahmah tawh pal nuam sese ahi ve. In i mihingte i siat mahmah dan maw? Tua manin hih Jonah nuntakna pen in nang le kei a dingin bang hong hilh nuam hiam cih i theih ding deih hang ei. In Mate lian 12, 11 ah pen sim khin hang in ah, na theih ding le i theih ding a hoih mahmah khat ah, Jonah in Nineveh khuamite kiangah Pasian in a thuman tangko dinga sawl hi ven maw? Aman haksa sa mahmah hi ve. Bang hang? A galte uh ahi ve. Assyria te, Nineveh khua pen a khuapi lian hi in, ga zong gilo mahmah uh in ah, in tua mana a kim a pam khuate in mudah mahmah hi ve. Tua lai-a thugen dinga Pasian a sawl pen a ut lo ahi ve. Mihing ngaihsutna tawh a si uh le si khin zaw hen ci lo ding maw? Ahi hangin Pasian in sawl ahi ve. Bang hang hiam cih leh tua Nineveh khuamite zong Topa in a taksa ahi ve. In a thuman thei lo ahih mana a theih ding uh deih ahi ve. Hih lai-ah teng hana tampi tak om in ah, tun zong nang le kei kimkot ah dawi bia, milim bia a dim a ha om in, ni sagih Sabbath a thei nai lo zong a dim a om kha thei ve. Tuate a dingin nang le kei Topa in hong sawl ahi ve. Tua manin hih takah en le hang i na theih dingah thupi ka sa mahmah pen Christ Exact Lesson laimai 333 ah en lecin maw, Pasian in maw, na haksa, na zawh loh ding na haksa hong sawl ngei lo hi, ci ahi ve. In na haksa mahmah hong sawl le zong, tua a haksa na sep ding, na bawl ding a haksa pen na zawh mahmah nangin nang hong ompih a, tua khit ciangin hong sawl hi, ci ahi ve. God, a Mangkam in hong sim leng, God never give us a task without giving us the ability to accomplish that task, ci ahi ve. Pasian in maw, i zawh loh ding hong sawl ngei lo. Hong sawl i nial teh maw, thumang lo, mawhna ahi ve. In Jonah in zong Pasian in hih thei lua cih, hih zo in teh cih zong telin a sawl ahi ve. Nang le kei zong Pasian hong sawlte maw, hih nuam leng i hih zawh dingte hong sawl na hi ahi ve. Pai loh nading munah Jonah a paina en le hang maw. Jonah in Koi mun pan tawldamna le lungnopna ngah dingin lamen hiam? In ama lametna pen Nineveh khuamite it lo zaw ahi ve. Nineveh khuamite sang Jonah piangthak lo zaw ci zen ahi ve, tua i le sinin maw. In Jonah in a taktakin hun khat lai-in Pasian in amau thupuak gen dingin Jonah sawl ngei khin. Jonah in zong sem. Khatvei lai bel Assyria te gihet lo i cih maw. Pa Pasian kiang pan taikhia cih thu ngaihsun lecin, Pasian kiang pan na taikhia ngei hiam? Ei le ei kidot ding maw. Tua ci ngei khin na hih leh na ma a zang veve na. Tua bang lampialna in bang hong hilh hiam? Hih takah khatna, Jonah khua pai ding pen, taiza 7 a gamla pai ding pen, Tarsis khua tai 2200 a gamla ding a pai. A met zaw na, met zaw lo maw. Lampi hoih lo. Lui tungah Pasian in huih nungsak. Tembaw kisia ding zah dongah mut. A tomnate Noah, Jonah amah le amah khialhna hang hi cih thei, Pasian dan hi cih thei, hong paikhia un ci ahi ve. Hong paikhia un cihsak sese pen bang dia khial a kisak leh tuipi sungah tuak leh hi lo maw? Bang dia hong paikhia un ci a maw, tua kammal maw? Hong paikhia un, hong paikhia un ci ahi ve. Nang tuak ve cih ding hi lo maw? Ahi hang hong lawnkhia un ci-in amau zong lawnkhia. Hih pia ka bawlna hang un ko tungah bangmah omsak ken cih maw? Hin Jonah ngapi in a valh teh sun thum le zan thum om cih Topa Jesu in na gen ci ni maw? Na ngaihsut dingah tua sun thum le zan thum pen nai 20 le nai 4, nai 40 le nai 8, tua ciang nai 60, nai 70 le nai 80 le nai 2 a cing a cihna ahi dia. Khat maw? Ei lam khawnga khual i zin teh, Tedim pan Cikha bang pai lehang ni nih kipai mahmah hi ve. Ni nih pai i ngei cia i gente pen, sun nih le zan nih pai i ngei. Tua i gen pen a zan thapai zong i pai cihna hi lo ahi ve. Tua kammal maw? Hin Topa Jesu zong dawimangpa in mite i buaisak nadinga Jonah zong bang hun pana a valh lian pan nai 80 le nai 2 mah hi a guai. Ka seh tua ta ka gen hi na. Nai 40 le nai 8, nai 60 le nai 8, nai 70 le nai 2 maw? Tua danin ka dingin phamawh kei. Cihnopna, tua sun le zan kigawm nai 20 le nai 4 cihna hi tuan lo. Jonah zong nai tua zah lian om hi cih kigen lo. Ahang Topa Jesu in sun thum le zan thum ci ahih manin nai 20 le nai 4, Thumun 4, 12, Thumun 2, 6, 7, nai 72. Nai 72 ngapi gul sungah om cihna hi lo ahi aw. Topa Jesu zong Friday ni a si ahih hang, ama thuak kipat pen Thursday ni nitak lam ahi ve. In a nungzuite tawh nekkhawm a nek ma uh a, a lunggimna kipan ta in a nungzuite kiangah, Jerusalem ah pai leng, siampi liante le laitheite in mihing tapa hong that ding uh hi cih pen gen khin ahi ve. In tua pana a thuak kipan ahi ve. A nai tawh bangmah kisai lo hi aw. Hih a nai pen Zawmahte hun a a bawl bek uh hi na, Pasian in nitum khat pan nitum khat hi na, nitum ma deuh a thupiang pen tua sun thapai a thupiang hi. Tua cianga nitum khit cianga thupiang pen a zing cianga ding thupiang ahi ve. Tua manin, nitum bangci dia, sun le zan nai 72 a cin kul cihte in na koih kei aw. Dawimangpa nasepna hin. Ina pai loh nading pia pai cih pen Jonah in, Pasian sawl het lohna munah pai nuam zaw. Jonah in tai 700 bek pai ding ziau pen tai 2200 pai sawm zaw. Nang le kei in zong maw, limtak ngaihsun lecin Pasian thukham i palsat ciang maw, a haksa zaw lamah kipalsat hi aw. Na ngaihsun aw. Tua manin Jonah sangin themkhat beek nang le kei hoihzaw ing kici ken aw. Tua manin hih Jonah tangthu i sinna pen Topa Jesu in bang ci a le, Jonah sangin a lianzaw khat hih lai-ah om hi, Topa Jesu ahi ve. In tua Jonah nuntakna in Topa Jesu nuntakna lak ahih man ahi ve. In khanglam kumpinu, Sheba kumpinu in zong Solomon pilna en dinga ama sum le pai senga hong pai pen khatvei ni ciangin leitung mite ni nunung ciangin ah khanglam kumpinu in teci pang ding hi ci ahi ve. Thuman thutak na kan mah na, thuman thutak na zong mah na. En aw, Solomon kumpipa bek, mihing bek, ama pilna en dingin Sheba kumpinu ama sum le pai bei-in, ama anguai bei-in pai ahi aw. Hih lai-ah maw, Solomon sang a lianzaw khat om ahi aw. Topa Jesu ahi ve. Topa Jesu in ama thu i kan ding zong deih. Topa Jesu in ama thu i kan ding hong lunggulh ahih mana, hih Jonah te le Solomon te tawh na gente ahi ve. Tua manin hih Jonah sunga i simna pen in nang le kei a ding bang phattuamna hong pia hiam? Thupi mahmah maw? Christ Revelation sungah i maw, na sep thei lo ding Topa in hong sawl lo. Na sep zawh loh ding Topa in hong sawl lo. Hong sawl khat maw, na zawh nadingin aman hong huh ahi aw, ci ahi ve. In tua khit teh a banah en le hang, ni thum tawlnga, ni thum tawlnga cih tawh kisai in ah, Jonah in Pasian sawlna panin taikhia in a om teh buaina tawh kipelh het lo hi. Tomno sung tawldamna a om hithiat laitaka huih nakpi nung in tuihual hong mut ta in ah, tua tuihual sungah sih nading panin Pasian in Jonah adingin ngasa khat sawl hi. En lehang Pasian adingin a zekai khat beek om lo. Hih Jonah nuntakna en lehang nang le kei dingin kituat leng tuipi tung khawngah a sungah pai ding kilau mahmah hi ve. Tua gen tak loh tuipi, kei bang tuipi a kihot bek zong a mul kimhuai a sa kai ve. In hiah Jonah a sunga a pai dingte a ne ding le a valh ding ngasa bawl ci ahi ve Topa in. In tua ngasa gilpi sungah ni thum sung om. En lehang mihingte Jonah ngapi gil sungah a om khit takteh a cihna hong dang om tawn nawn lo maw? Khua phawk lai pum valh bilbel ahih teh khua phawk lai hi ding ahi ve. A ngapi gil sung pan thu ngen ahi ve. Tua thunget pen ngapi gil sung pan a gilzang pailet to in, a vun pailet to in, tuipi teng pailet to in Topan za thei ahi ve. Lamdang maw? I Pasian bangzah ta vanglian a, i Pasian thuman maw bangzah ta in kisam i hiam? Nang le kei in zong Pasian thu i man loh khakna a om hiam? I ut banga i gamtatna kha a om hiam? Pasian hong sawl thei gige napi in i hih nop loh a om hiam? I hih thei ding napi in i hih loh a om hiam? Pasian kiang pan i taikhia ngei hiam? I taikhiat ciang met i kisa hiam? Thupi maw? Tua dotnate Pasian hih leitung nangawnah en lehang Pasian sialnek maisak ahi ve. Pasian a phawk lo khat le Pasian a phawk khat maw, i mitmuh in kilamdang mai ahi ve. Tua takte Pasian bel belh huai sa tham. Bang hang hiam cihleh hih hun nunung penpen bangah Pasian in a Sabbath ni pen nasiatakin a kep lam le a thupisak lam limgen mahmah ahi ve. Bang hang hiam cihleh dawimangpa in zong a langlam a Sunday ni pen zunzun puahpuah ta ahi ve. A nasemte, ama sawltakte, popte, leitung kumpite vaihawmsak sawm ta ahi ve. Tua ciangah Pasian in ama mi siangthote pen a thuak ngam ding, a thuak zo dingin hong hal taktak hi a ci kai ve. Khatvei ni ciangah Pope le kumpi dang, kumpi teng kipawlkhawm a Sunday ni hong gumgaw sawl uh ciang, tua ni ciangin thuman thutakah a ding tampi takin hong si ngam ding uh ahi ve. Tua ding kisam ahi ve. Tua lian ding pen Mangmuhna a lian 18 a neu 1 a gen in, bang cia a simin hong sim ning aw. Mangmuhna a lian 18, no zong na en ve uh a, a neu 1 lianah sim lehang. Tua ciangin aana thulian a nei vantungmi khat vantung panin hong pusuakin a hong kumsuk ka mu hi, ci ahi ve Johan in. Tua hong kumsukte bang ci, lei in ama vangliatna tawh tangin a om hi. Hih bangci dan cihna ahi a, lei pen vantungmi in hong tuahsuk teh mun khempeuh, leitung khempeuh tan hi ci ahi ve. En aw, na sanggam na theih nop leh Sunday law hong ngahsak ni uh ciang, gumgaw tangah hong sawl a, ut le ut lo, liau ding maw, thong maw, si ding maw, hong teelsak ni uh ciang, nang le kei in thauvui thautang tawh do zo dingte hi lo ahi ve. Tua manin eite in bangci do ding hiam cih leh, i pumpi, i nuntakna tawh i do kul a, liau zo lo, thong sung pan, ahih kei leh thumang lo cia thahna hong neih ding uh ahi ve. Tua hong sihsak uh ciangin ah thudang tawh hi lo ahih takteh, tua i sihna hangin Thuman thutak a zui nuam mi tampi takte a dingin khuavak tanna hi a, thu hong gen ding uh a, guah nunung hong zu ding a, tua thuman thutakte in na lamdang bawlin leitung khempeuh hong tang ding hi ci ahi ve. Sunday law aana hong sawl uh ciangin Pasian mite a dingin guah nunung hong zu ding a, amau zong hangsan takin hong genin, tua ciangin na lamdang a pian nop le zong, na lamdang bawl thei in, mite in lamdang a sakzah dong dingin leitung khempeuh hong tan ding cih genkholhna om ahi ve. Tua ahih manin hih nang le kei in sawt het nawn lo ding i muh ding hi ta hi. Tua manin hih Jonah tangthu a en lehang, bang hangin dotna khat dong ni aw. Bang hangin Khristian nuntakna ah kisikkikna thupi mahmah hiam? Mawh mahmah i hih teh mawhnate kisikkik cih ciangin a khiatna bang hi ding hiam? A taktak a, hiah Nineveh khua mite kianga Jonah a tangko dinga sawl in, ngapi gil sung a tun khit teh ngapi gil sung pan kisikkik in, a kisikkik pen ngapi gil sunga a thungetna pen Topan dawng in ngapi lawkhiasak hi ve aw. Ngapi lawkhiasak in tuipi gei-ah tua takteh pai pan phengpheng ahi ve. Nineveh khua pen ni thum lam paina ci ahih ciangin neu lo ding mate. Tua takah Jonah in zong deihsakna taktak tawh gen hiam, bangci gen hiam? Pasian kammal bang liana, no Nineveh khua mite na kisikkik kei uh leh ni tu zawh ni 40 khit ciangin Pasian in haltum ding ahi ci ahi ve. Tua pen ci pheiphei lel ahi ve. A Nineveh khua mite na zak tak uh ciang a kumpipa pan kipan ci mawk ahi ve. A kumpipa pan kipan nasia takin ah a kumpi tokhom pan tuak suk in ah khautang puan silh in ah kisik ahi ve. A lian 3 sungah en lehang a neu 6 pan Nineveh khua kumpipa in tua thu a zak ciangin a kumpi tokhom tung pan liangkhia in ah a kumpi puan suahkhia in ippi puan silh in vut lakah a tu hi. Tua ciangin amah in Nineveh khua sung khempeuh ah thu thangsak in a tangkosak a, kumpipa le uliante thu tawh mihing ahi a, ganhing ahi zongin, bawnghon ahi a, tuuhon ahi zongin, bangmah ciam thei lo ding, an ne thei lo ding, tui dawn thei lo ding. Mihing le ganhingte in ippi puan silh in Pasian tungah nakpi takin kiko ta hen. Hih hi mi khempeuh in a khialhnate uh le a gilohnate uh panin kihei ta hen. Eite i sih loh nadingin Pasian kisik kik in a hehna damsak lo ding hi, kua in ci thei ahi hiam? Hih Nineveh kumpipa pen Sennacherib hi lo ding maw? Pasian in amau hihnate mu a, a khialhnate uh panin kihei uh a muh ciangin kisik kik a, amau tungah hih ding a cihsa siatna a tungsak nawn kei hi. Praise the Lord. Topa in a gelsate kisik kik thei hi aw. A hun lapin nang le kei pulakin thum leng maw, hong maisak nuam lua ngahngah hi aw. A mun dangah Hezekiah kumpipa zong tua bangmah hi lo maw, kamsang Hezekiah kiangah tua na natna tawh dam nawn kei ni cin, si ni teh a cihsa pen nakpi taka Hezekiah a thum a ki a nget ciangin kamsangpa Hezekiah kilehkiksak a, Si kei ni cin kum 15 hing lai ni teh ci lo hia? A taktakin Pasian a lungduai dan, Pasian in hong it dan. Hih Nineveh mite dawi bia, milim bia, a gilo khuapi pen a kisik ciang mai thei ahih leh, a taktakin nang le kei in hih tenkhansa i ngah ding thupi mahmah ahi ve. Tua banga kisik kikte a khiatna bang hiam cih leh, kisik kik ahih leh sem kik nawn lo cihna ahi ve. Mawh kik kik nawn lo. Topa Jesu in numeinu kiangah bang ci ei ta? A nung ciangin pai inla, a nung ciangin mawh nawn kei in ci ahi ve. In tua khit takteh Jonah hong san ahi ve. A neu, a lian 4 sungah om in cin maw? In Nineveh khuapite siatna kitheih mawh bawl hi lo in ah, Pasian in Nineveh khuapi susia nawn loin a mawhnate uh kisik kikin puanham silhin vut lakah a kidiah uh hi. Tua khit takteh Jonah in hehna tawh kidim zawsop hi. Jonah nuam lo zaw maw? Bang hang hiam cih leh, ama gen bangin tangtung loin mite muhna kamsang zuaupa suak ding hi. Tua ahih manin tua hangin lunghimawh mahmah hi. Kamsang hihna tawisang nuam ahih manin siatna tawh kidim khuapi sunga mite manphatna mukha nawn lo hi, a ci ve. Pawlkhat Thiam King laimai 270 ah, 271 ah. In aman ama hoihsak, Pasian cih bangbang nuam sing i cih ding ahi ve. En zong geelna khat nei mihmek in, tua i geelna bang a tangtun loh teh a sia lam a ngaihsun. Mihingte ngaihsutna in Pasian deihna ban zo lo ahih mana, hia Jonah in zong amah le amah heh dep ahi ve. Ahi hang tua nangawn zong maw, nang le kei a ding ahi ve. Topa Jesu limcing ahi ve. Tua mana dotna nang le kei i kidot dingah, koi bangin Pasian hong hehpihna le hong khualnate midangte tungah kilangsak thei ding na hi hiam? Pasian in hong it dan, Pasian in hong khual dan bangci bangin kilangsak ding na hi hiam, ci ahi ve. In hih takah Jonah i tangthu a hehna en leuleu leng, a pau zong ngaihsun leng uang sa lel kai ve. Pasian tawh ci lo, tua bang a kihamlo dingah a pau ngam, pau ngam sa kai ve. Ahi hangin tua thu hangin Jonah lungkim het loin a heh hi. Topa kiangah thu ngen a, kong ngen hi, Topa aw, ka gam sungah ka om lai pekin hih ci mah inteh ci hi lo ka hi hiam? Tarsis khua hanciam a ka taisimna zong tua bangmah hang ahi hi. Bang hang hiam cih leh nangmah in a hehpih thei Pasian, a heh hak, a migi mahmah, siatna tunsak nading a kisik kik nuam Pasian na hih lam kong thei hi, ci dep ahi ve. Tua ahih ciangin Topa aw, tu-in ka nuntakna hong la in ci-in kong thum hi. Bang hang hiam cih leh kei ka nuntak sangin si leng kei a dingin a hoih zaw ding hi, a ci hi. Hihte ei zong i cih khak ding lauhuai mahmah hi ve maw? Pasian hong itna mu tel lo, Pasian ngimna sang ei hoihna a mu zawte ahi ve. Ei zong Pasian a sang kei a ngaihsutna hoih zaw a sak khak mana a puk ahi ve. Topa in zong na heh ding kilawmsa na hiam ci ahi ve. Tua a dot teh, tua ciangin khuapi pualamah Jonah paikhia, nisuahna lamah tu-in tua lai-ah amah ading buknu khat a lam hi. Tua khuapi bangci hong ci tam maw ci-in en dingin a lim nuai-ah tui-in a ngak hi. A neu 6-ah Topa Pasian in zong Jonah a liah ding le a lungkhamna a tawldamsak dingin umgui khat a tungah a zamsak hi. Tua ahih ciangin tua umgui hangin Jonah a lungdam mahmah hi. Ahi hangin a zingsang khuavak ciangin Pasian in tua umgui lungno khat nesak a a keu hi. Ni hong suah ciangin Pasian in nisuahna lam panin huih a sa mahmah khat nungsak a, ni in zong Jonah luzang kapsuk veva ahih manin a gim mahmah hi. Tua ciangin amah in ka nuntak sangin si leng kei a ding hoihzaw hi ci-in a sih nading thu a ngen hi. A neu 8 ah maw. A neu 9-ah ahi hangin Pasian in Jonah kiangah tua umgui khat hangin na heh ding kilawmsa na hiam ci-in Jonah a dong hi. Jonah in ka heh ding kilawmsa tham loin heh lua-in ka si zongin kilawm ka sa veve hi a ci hi. Kei in zong Pasian sanga a mu zaw banga i kingaihsut khak ding hi. Jonah pen ama ngaihsutna sang Pasian a hoih lo zaw, Pasian a sang kei a hoih zaw a ci ai ve. Kibang ai ve. Note gel na khawl hi ve ua. Ngaihsun veng e. Khat in ne keu cia, khat in ne en cia, note gel na khawl ziau un la, ken zong ka ngaihsun thei ve. Ken hong gel ding e, ci dek suai ai ve. Ka heh ding kilawmsa tham loin heh lua kisa in ka si zongin kilawm ka sa veve hi a ci a neu 10-ah. Tua ciangin Topa in nang in na gimpih loh, na khansak lohpi, zan khat thu a hong piang, zan khat thu a mah a a si, tua umgui pammaihsa na hi hi. Tua ahih leh keimah in ganhing tampi tham lo ganhingte sim kei o, a ci ai ve. A taklam khut le a veilam khut nangawn a khen thei nai lo naupang 100,000 le 20,000 sang a tamzaw tenna a lian mahmah Nineveh khuapi pammaihsa lo ding ka hiam ci-in a dawng kik hi. In hih lai-ah Jonah thu pen tom mahmah maw? In a lian 4 ciang bek pha in a neu bukpi 46 themkhat in sim leng a peipak ding ai ve. In tua thu in nang le kei bang hong hilh hiam? Topa hong itna, ei mihingte kiphatsakna, ei mihingte in ah Pasian sang a hoihzaw a gel thei dan a i kingaihsut khakna, tuate hong phawksak ahi. Hiah ei le ei i kidot ding hon khat en le hang. Midangte in hotkhiatna thu a muh nadingun na hun bangzah na zang hiam? Koi bangin tua bang nasepna in Jesu sungah tawldamna hong guan hiam? Khatvei ni ciangin thuman na tangkona hangin gupna a ngah om ciangin vantungah nang hong len dinga, nang hangin thuman thutak mu ing hong ci ding uh hi. Tua ni ciangin i nuamna kim ding hi, ci ai ve. In Pasian hong itna sungah kiptaka nungta cih khiatna pen bang a hiam cih leh, amah hong itna midangte tunga hawmsawn cihna hi. Pasian itna kiptaka ding cih pen Pasian itna mi kiangah hawmsawn cihna hi. Tua manin i hun bei ta in ah, na hawmsawn unla guai, mi khat bek in zong gupna a ngah lawh leh maw, Topa Jesu in sih thamsa ci-in Ministry of Healing laimai 135 a gen. Tua manin i nuntakna limlim maw, i theih limlim maw, mi kiangah hawmsawn ni aw, a thei lote hawmsawn ni aw. Topa in a za ngai khempeuh thupha pia hen.